Balai dan di ujung gunung Orenyo ambun baraseng lo kok pulang mana awak ke kampung madusana la jajo kasadonyo di kok pulang mana awak ke nagari kok bansi tibo di kampung bimalenga orang kasadonyo kok mencari mada kepada rumah mencari awak bantu rumah gadang odin yang labi ruko malantai tak ado yo ai mato ho memandangi Banawa ko pulang bansi tak ado harago sekete ju polagi rumah kadinaiki tak nang kandung seorang ju kok pulang awak ke nagari aso marantau wadan awak rumah nang gadang otak nanado cieju osalain pado atau inyo ojo ai mato awak memandangi otak bayang-bayang kampung jo alaman tak bayang-bayang tapian sampai mandi tapian dak ado jalan lahabi Oko dosana komana bakal yang nak kadisabu dosana labi kayo-kayo mencari awak pulang manse balanteangan orang nambah pitih labangi kalau cuy ko bantu nyoyo di iko cuy ko rupo orang kampung mati kok cuy ko raso pikiran awak biarlah dirantau badan baku buah mati biar dirantaunya dia pakuburan nala kesanang dalam hati kok pulang banawa nak ke kampung tak ada harago sakete ju biarlah lari badan dirantau ya di kok
barang rajo kaulu utama alam di tanah bumi okok di kana sama sonanda olu sampai kini tak elok lai madi otak kana sama sokoma okito da olu na di kampung mandi komadi tapian langsung baranang kasubarang ojo iko jini panangwangan kabanse badan yoda dirangkau orang sana koma bakalil yang dusana koma nabat tetangga kana monyo kayo koma inyo nanyo panggaan kalau labalabi ma pencarian inyo nampunyo orang punyo awak ju naninda punyo awak kanyo ambil ju marat Tok si banse tengah malam madi anak Cino koma babaju sitin sudah sitin sikalat pulo awa ino lagi musikin sudah musikin kamu larat pulo kolamu adi pandan di bangku budiman kuman dua barat kolamu tumbuh macam kota dua iman badan mulai